Mandizibulisele kwi-News Extra wale veki, igama ndinguNosiphiwo Mamase, singalibazisanga amasigawu siwarhuqa. Lo nyaka uphawula iminyaka engama-40 kwabulawa ngokungenalisini amatshantliziyo ayechasene nocalucalulo aziwa njenge-Cradock 4. Ngomvulo ibe yimini yokuqala yokuchotshelwa kophando ityali lesithathu lichotshelwa nguJaji Thami Mbeche kwinkundla ephakamileyo eGqeberha. Izizalwane, izihlobo kunye neenkokheli zombutho i-ANC ziphume ngobuninzi zazalisa inkundla ephakamileyo yamatyala namhlanje eGqeberha ukuza kuva ngokuvulwa ngokutsha uphando lokubulawa kwamagorha amane abizwa ngokuba yi-Cradock 4. La magorha aquka uMatthew Goniwe, uFort Calatha, uSicelo Mhlawuli noSparo Mkhonto. Abethwa ngokungenalusizi ze adutyulwa abulawa ngo-1985 ngomhla wama-27 kweyeSilimela. Ngethuba ibulawa lamatshantliziyo ayisuka kwindibano eGqeberha isingisa eKaladokhwe. Emva kokuchotshelwa kweli tyala izihlandlo ezimbini ngaphambili ukuqala ngo-1987 apho kwagqitywa kwelokuba abaziwa ababulali, laphinda laqhuba ngo-1993 apho kwathiwa babulewe ngamapolisa oMzantsi Afrika kodwa awachazwa amagama abo barhanelekayo. Ngoku eli tyala liphengululwe kwesithathu nalapho kufunwa kuvelelwe zonke iinkalo zeli tyala. Unomathemba Falakhe nongudade kaSparo Mkhonto uthi awakapholi entliziyweni amanxeba okubulawelwa igazi lakhe, uthi unqwenela bafumane ubulungisa belusapho. Siva kabuhlungu kaloku. Yile nto ndithi mna ngazede kubekho icala, uyaqona? Ngoba kaloku unobangela sive kabuhlungu. Ibizii-breadwinner zamakhaya ethu la, uyaqona? Emveni uba kwenzeka laa nto, nonke iimeko zaye zarongo kakhulu, uyaqona? Kodwa ke sesiye sixola noba imeko etheni na. Ngase nje kude kugqitywe iqukumbele uba bayaphinda bayasibiza, iyazi uba noko baqukumbele ityala. Amagqwetha eentsapho zalamatshantliziyo eCradock 4 athi oluphando lwesithathu lokubulawa kwesisine kumele ukuba libe lelokugqibela yaye luzise ubulungisa. In conclusion, lady, this inquest is probably the very last chance that the family will get to reach a semblance of closure. They deserve nothing less than a full and comprehensive accounting of the past. Because the removal of the community leaders was also a traumatic event to the community as a whole. What they did, the leaders of apartheid, perhaps that's what they planned to do, was that they eliminated the leaders, but that elimination instilled a sense of fear that if anyone tries to resist against the system, their fate is pretty much sealed, similar to the fate of Mhlawuli, Calatha, Mkhonto, and Goniwe. And so from 1985 up to 1994, that's approximately 10 years, you had a community that was gripped by fear. Umphathiswa wezobulungisa nophuhliso kumgaqo sisekho eMzantsi Afrika uMamoloko Khubai uthi benze isiqinisekiso sokuba kungabikho magingxi-gingxi aza kuphinda alibuyisele umva eli tyala. That we can say there hasn't been a deliberate action to stop or to delay the inquest. You'd note that even now the President has opened and appointed a commission of inquiry to be able to look at those, and that commission of inquiry will deal with the issues. If there's anyone, then that person will be identified by the commission of inquiry and why that has been done. I think let's allow for the Commission of Inquiry to determine. From where we are sitting as the state, there hasn't been any deliberate delays in prosecuting or even bringing the cases that relate to apartheid crimes. The decision to proceed with the inquest has been taken some time back.
And it's not only on this case, because if we look at the Galata and others, in terms of the Pretoria High Court, that's where we have various matters. As the state, we have raised the issue that we do not think that there is a need for constitutional damage. We disagreed with the families, and that's why one of the compromises was that, okay, let's establish a commission of inquiry to determine if indeed there is a basis for constitutional damage. We don't. Inkulu baphathiswa yephondo Oscar Mabuyane uthi kuluvuyo kuye ukubona liqalile elityala yaye unomnqweno wokuba iintsapho zifumane ubulungisa kweli ityeli. Okokuqala siyavuya into kokuba emveni kweminyaka engaka ide yafika le mini ibe kanti iyaqalisa kuba bekubuhlungu ukuba ii-families zikhalele ukuvala i-chapter ngabazali babo bhuti babo njalo kungabikho nto ibonakalayo. So nakuthi singurhulumente wenkululeko ndicinga uba yenye yezinto ebefana uba saye sazikhawulezisa njengenxalenye ye-TRC processes. Kodwa ke ndiyayi-understand uba ngela xesha i-choice yayikokokuba ilizwe malibheke phambili. KoLwesibini nangolwesithathu kuza kuyiwa kwiindawo zexhwayelo apho la magorha ahlaselwa khona phakathi kweKaladokhwe neGqeberha. KoLwesine liza kuchotshelwa kwakhona elityala kule nkundla iphakamileyo eGqeberha. Kwiindaba ze-MPK TV ndinguJessica Bobo ndikwinkundla ephakamileyo. Isizwe samahankhunkhwa eGqeberha besibambe umsitho wokubhiyozela ukubekwa kwekumkani yaso ngokusesikweni kurhulumente woMzantsi Afrika. Lo msitho ubusingathwe kwibala i-Adcock kwesi sixeko. Ikumkani uHamkhumkhwa uthi sele iminyaka engama-43 eyikumkani yesi sizwe nesikhokhela zonke izizwe zamakhoisani kweli loMzantsi Afrika nakumanye amazwe aseAfrika. Le kumkani nebekwe ngokusesikweni ngurhulumente ithi chulumancile urhulumente ede wayibeka esikhundleni sayo. Means victory to millions of Khoisan people that were born in South Africa and not being recognized for the past 100 years. It means that now I am, as the king, to be in a position to restore the dignity, the culture, the language, and what they stand for as the First Nations of South Africa. The kingdom is one of the oldest kingdoms in Africa and the southern part of Africa called South Africa. And this kingdom was forgotten and after they assassinated and beheaded my great-great-grandfather Hinsati, Hinsabe Haikon V, everybody becomes quiet. And what hit me the most is the information that was in the archives of the universities and colleges were distorted for certain groupings' benefit, and lies was told about the Mkumkwa kingdom. But God restored this kingdom, because this kingdom is a kingdom for all 5 nations. This kingdom is a paramount kingdom for all kings in South Africa, including Africa states. Esi sizwe sithi kudala simane sinkqonkqoza kumasebe karhulumente iminyaka engama-29 ukuba naso sibalwe njengezinye izizwe. The kingdom did not have resources, that's one. 2, certain offices were closed. Third one, Khoisan sons were also giving the king challenges in terms of wanted to become independent, of which is there's no king there's no chief in South Africa that does not belong to any kingdom. As the king mentioned earlier on, the Mkumkwa kingdom is the oldest in Africa. That has been proven already. A lot of challenges in fighting. People were calling Our Majesty names because it was because of challenges that they are facing on a daily basis. You can't blame them. But nevertheless, the king was encouraging us almost every morning, every day. Inkosi zezisizwe nazo zizityande igila zivakalisa imincili
kokuba esi sizwe side saba kuluhlu lwezizwe ezibandakanyekayo kwizizwe zeli. I am just thankful to God for the breakthrough that He has done for the government in the country to recognize my father as the king. I am very happy for this day, that finally realization and the responsible thing has been done by our government, and seeing the strife of the king, working with the king closely as the head of the corporate house of the Nkumkwa. It is really delightful to see that the struggle of the king and is coming to fruition, all his hard work and his desire, and he was young and now he's become an old man, but not a finished man. We drew so much wisdom from him. He's a well of knowledge, and he's been guiding and grooming and teaching us along this path, so it's a happy day for us. I can call it a race. It's a human race. This is history in the making, because why God put the king through so much things for 43 years. And for 43 years, for me, for walking by the side of the king, it was training, learning, respect, discipline. Now, in my eyes, it's not victory only for us as the Nkumkwa Kingdom in the Republic of South Africa. It's victory for all who lives in the Republic of South Africa. Isizwe samahamkumkwa sithi siza kuqhubeka nokuhlonipha nokulandela amasiko nezithethe zalo njengasemandulo. Kwindaba zeMpuma Kapa TV, Dungasandile Njongi, eGqeberha. Abanini beekampani zokwakha eMakhanda bathi abakayifumani ngokupheleleyo inhlawulo yabo kwisebe lokuhlaliswa koluntu. Abasomashishini bathi batyunjelwa ukuhlaziya izindlu zesibonelo kwilokishi zakule dolophu ngo-2016, kungoku nje bathi iminyaka 5 ngoku befuna inhlawulo yabo kodwa abangade bayifumane. Oko belinde inhlawulo kwisebe lokuhlaliswa koluntu abanini beenkampani zokwakha eMakhanda ukusukela ngo-2020. Abasomashishini bathi bawenza bawugqiba umsebenzi ababechongelwe ukuwenza lisebe. Bathi ngo-2016 bahlaziya izindlu zesibonelelo kwilokishi iFingo naseluxolweni ngeemali zabo. Bathi imbuyekezo yezinye izindlu abazihlaziyayo bayifumana, kodwa zange bafumane inhlawulo ngazo zonke. Uthenjiswa Janse van Rensburg weHlumekhaya Trading Enterprise uthi bazenzile inzame zokufuna inhlawulo yabo kweli sebe, kodwa kunanamhlanje abade bahlawulwe. uThandiphango waphelela ii-calls zethu engazithathi, oWhatsApp bethu engabaphenduli. Sazama kwisebe sifowuna asiphenduleki, sayokhalaza kumasipala. uMr Kraus oko-finance yena uzamile ngazo zonke indlela esincedisa, esisapota, no-director Khwahla ongu-director kwa-LED uzamile esisapota, esincedisa ku-human settlement, but asikabhataleki unangoku. uBlondi Mdoko weBuhlumuzi Trading uthi imali ayitshalwa lesebe ifikile kuma-R200,000. Ingaphezu ko-200,000 because i-plastering nganye yi-20,000. So izindlu zami engazange ndizibhatalwe apha mna ziyi-6, zange ndizibhatalwe zonke. Umdoko uthi ngenxa yongada ahlawulwe yonke imali yakhe, abasebenzi bakhe bamthathela izixhobo zokusebenza ngelokuzihlawula. Ndaxuthelwa izikafile zami ngabasebenzi. Andinazikafile, andinazi-wheelbarrow, zaxuthwa kuba kaloku sinamba nobabhatala abasebenzi. Ndanikezela nam ke ngezikafile zami kuba ndisoyika ubethwa ngabasebenzi. Abasomashishini bathi bafuna inhlawulo yabo ngokupheleleyo nanjengoko bethe balahlekelwa imali. Bathi baziva ngathi baphangiwe lesebe likarhulumente. Isebe lohlaliso loluntu into esiyifunayo kubo nethi imali yethu le sasisebenzela, ngoba imaterial sasithenga ngokwethu sasingayinikwa ngabo. Ngesisiva baba besinika imaterial bathi sebenzani, imaterial sasithenga ngokwethu. Abanye bethu benze account koBuco, singabanye besiboleka imali ebantwini for basigqibe lo msebenzi wabo. Usihlalo we-Action SA kweli phondo uNongoma Mthitshana uthi
urhulumente kufanele ukuba uyabancedisa oosomashishini abakhulayo, hayi ababuyisele umva. I-SMMEs e-Eastern Cape yi-backbone ye-economy. So if i-SMMEs siyazibulala asizibhatali, ithetha ukuthi akusoze kube khonto yenzekayo. And urhulumente uyayibethelela into yokuba abantu mabavuke bazenzele. Ngoku abantu bayavuka bazenzela but urhulumente akababhatali. Yenye yezinto ezenza into yokuba singaboni ii-SMMEs zethu zikhula. Ukanti ngethuba siqulunqa elinqaku besisalindele impendulo yesebe lokuhlaliswa koluntu. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguzane Bhokwana eMakhanda. Ukanti ngelo nqaku umbukeli makhe sithume umntana evenkileni. Manibuye ndinamkele kwakhona kwezi ndaba. Uqhankqalazo lwabafundi beYunivesithi iWalter Sisulu eMthatha kule veki lukhokelele ekubanjweni kwabanye babo kunye nokwenzakala kwamapolisa. Obu bubonayo bukele bubugoxo obubekwe ngabafundi beYunivesithi iWalter Sisulu baqalisa uqhankqalazo ke ngentseni yanamhlanje. Izizathu zoko kokuba uManelisi Mampane nobe kumsebenzi wale yunivesithi ethe wafumana ibheyile yemali eyi-10,000 yeRand kusuku lwayizolo. Ukubuyisa nje umva kancinci kuba sekutheni nje efumana ibheyile ngo-April walo unyaka kutyholwa ngelithi uMampane wadubula ze wabulala umfundi wale yunivesithi uSisonke Kambolekwa. Sisonke ke wayenogxa bakhe beqhankqalazela iimeko zokuhlala kule yunivesithi ebabingaxolanga zizo. Kutyholwa ke ngelithi Mampane wathi wathulula ngembumbulu zeke wabe uphulukana nobomi bakhe uSisonke. uManelisi ke bejongene netyala lokubulala, ityala lokuzama ukubulala kwakunye netyala lokuba nompu ongekho semthethweni kwakunye ke neempepha zawo. Bavuke ke bavaluhola wendlela uNthulu ngentseni namhlanje cebukuhle ke apha eMthatha ngaphandle nje kwamasango eyunivesithi le iWalter Sisulu. Kukhona izityholo ke zokubana kukhona iimoto zabahambi abathe bazibetha kulo mbhodamo lowo. Kodwa ngalomzuzu Masikhwebo othethela amapolisa ephondo leMpuma Koloni uBrigadier Kakhandana sive kuye ngemeko okuba ibinjani na. Brigadier, nkosi kakhulu ngexesha lakho. Kusukela ngentseni nilapha namhlanje unosibalisela ngemeko nifike kuyo kwaye ke ukhona na umonakalo khoyo? Ndiyabulela kakhulu. Ukufika kwethu ngentsasa yanamhlanje sifike indlela ivaliwe, which is uhola owe N2. Sazama singamapolisa ukuba si clearishe indlela ne-students sizingenise ngaphakathi on campus for ukuba bangakwazi ukubetha imoto okanye benze nawuphi na umonakalo ezimotweni okanye ebantwini apha ngaphandle. Sivile into yobana kukhona iinzame ezike zakhona zobana konakaliswe imoto zamapolisa. Ingaba unokungqina oko? Ewe, ndinokungqina. I-students whilst besizama ukuba susa from endleleni baye baphosa endinokuthi zii-petrol bombs mhlawumbi kwii-truck zamapolisa ngendlela kuba bona bebezama ukuba amapolisa bawasuse endleleni. Khona mhlamba abafundi ababanjwe sivile ungaqinisekisa njengenani lalo kwakunye ke nezityholo abathi bajongene nazo? Okwangoku kubanjwe i-students eziyi-4 zibanjelwe izityholo eziyi-public violence, i-damage to infrastructure and damage to state property. So asikayazi ukuba bazawuvela nini enkundleni kuba iseyi-active crime scene okwangoku. Okwangoku imeko ingathi kuthulekile, ngaba mhlawumbi nenzani, niyahlala niyabalinda nijonge into yobana benza kantoni okanye ke niyaphuma ningamapolisa? Okwangoku kusezawufuneka sihlale de siqiniseke nyani ukuba kuthulekile, ngoba okokwethu singamapolisa kukuqinisekisa ukuba we maintain i-law and order nokokuba wonke umntu uhlala ekhuselekile. So kusekho esi siphithiphithi enesasibonayo nani apha, nathi kuzawunyanzeleka singamapolisa sihlale until siqiniseke into yoba abantwana babuyele emagumbini abo bahleli kakuhle, and siqiniseke into yokokuba abazuchaphazela uluntu ngokuba kwi-protest zabo. Enkosi kakhulu. NguBrigadier Kakhandana lowo othethela benkonzo yesipolisa kwiphondo leMpuma Koloni sicacisela ke ngombhodamo othe wenzeka apha kule yunivesithi yaseWalter Sisulu. Vile ke sithi bane abafundi abathe babanjwa ngenxa yodushe olwenzekayo apha. Enkosi kakhulu, sibile kwestudio.
Abahlali bakwa-Ward 29 ePoisons Park babambe uqhankqalazo bathi phansi ibe ngunyaka wonke benyamezele ukungabi namanzi. Badize ukuba amanzi aphuma ezinzulwini zobusuku kuphela kule ndawo. Abahlali baseMarikana ePoisons Park bathi khange babe namanzi ukusukela kwinyanga yekhala kunyaka ophelileyo, kwaye bathi kuba nzima ukupheka nokuya kwizindlu zangasese. Asidele ingqele loo nto ke siqhutywa yi-frustration yento siyi-experienceayo since u-2024 phaa ngoJuly, August, September ukuzothi ga ngoku. Siyastruglisha abantu ufumana amanzi, sifumana amanzi ezitepini zethu. Loo nto yenza kube nzima into yoba abantu mabakwazi ukulungiselelana nabantwana xa kusasa for ukuvasa kubhekwe ezikolweni, nabantu abaphangelayo torhwana baya baxhomekeke kwiishawari zemisebenzi yeenkampani zabo xa befikile emisebenzini, baqiniseke naxa kutshayiswa. Ingakumbi ke nangakumbi sithi xa sizikhangela ngoku sisezindlini zesamente, kodwa sikhangeleka thina si-more disadvantage than comparing even kubantu abahlala kwi-informal settlement, ngoba uyawujonga ngoku kule metro yonke i-informal settlement ziyancedwa in terms of some of the basic services zezi-mobile toilets. Aba bahlali bathi kunyanzeleka ukuba bazincede kwithafeli kufuphi ngokuba iimpompo zome nko kule ndawo. From last year, July, August, singenamanzi. Siripota kuceba uba asinamanzi. Zange safikelwa itraki yamanzi kuthiwa sisala amanzi. Apha emveni kwam kukho abantu, indlu yam le, apha emveni kwam kukho umama omdala ongakwazi uhamba. Funeke ndibhatala abantwana bawukha amanzi phaa for laa mama. Siyabhatala, sikha amanzi kude, sihlala apha. Uyalibona laa thafa, sizithuma phaa emini uzinceda unumber 2, ngoba kaloku asikwazi etoilet, asinamanzi ogungqula. From last year, kanti abuye i-8 months last year, susuko ngabi nawo unyaka wonke. Bathi qho bavuka amanzi engekho, bakwathise nokuba kudala bethethathethana noceba wale wadi, kodwa bade bafumane ncedo. Amanzi funeke sivuke ngo-2 ize siyokha amanzi. Siwakhe kwalapha ezitepini because ayaphuma ebusuku amanzi ngo-2. Siphinda aphela amanzi ngabo-4-5. Uba unomntana abantwana, especially abantwana abayi-4-5 endlini, funeka bawutholetha ngaphandle ebushini because akunawe iba ngaba ungaflasha endlini, kuyanuka kumdaka. Asiyaba singenza kanjani. Kudala sikhala ngale nto, we went to uceba for this thing, uyayazi, but akho nto eyenzekayo, akho nto eyenzekayo nje at all. So oko basingancedakala emanzini kubi yindlela yinto yonke, asinamiqomo. I once went to kumasipala because ndifumana ii-SMS zoba ngabafuna ndibhatele amanzi. Ndabuza phaa amanzi nje ede ibe duru kangaka plus minus 20,000. Bathi phayana kaloku siyanisevisa, zikhona ii-services nendlela, nigale amigqomo iinkunkumas, amankunkuma niyazithathelwa apha, but none of those things zikhona. Instead ngamanzi ave awesi, amanzi esiphila ngawo. Isithethi sikamasipala iNelson Mandela Bay uSithembiso Soyaya uthi lo mba ukungabikho kwamanzi kule ngingqi baza kuwulandelela. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, Dungasandile Njonge, Gqeberha. Make siphinde sithi tsikada evenkleni. Ndiyakomkela kwakhona mbukeli kwezindaba. Ukubhiyozela iminyaka engama-20 engumdlali wemiboniso kamabonakude uZikhona Sodlaka ukiphulo lokuxhobisa ngezakhono kubantu abanomnqweno wokuba ngabadlali bemiboniso kamabonakude. Le ndibano yokufundisa ngamava kweli candelo ibibanjelwe kwidyunivesithi iNelson Mandela eGqeberha. uZikhona Sodlaka noneminyaka engama-20 engumdlali kamabonakude wenze iphulo lokufundisa nokuxhobisa abo banomdla kwanabo banqwenela ukuba ngabalingisi kumabonakude. Lo mdlali nobekade engumlingisi kumdlalo kamabonakude iGqeberha The Empire uthethe wenje njengephulo lakhe. I think one of the main reasons why we decided to do the Zikhona Sodlaka Masterclass, I think, again, I said at the beginning of the class, is that it is in celebration and in educating. It's something that I decided to do for myself because I'm celebrating being 20 years young
entertainment business. So I think it's worth celebrating, but because it's natural for me that when I celebrate and educate, I always find an opportunity to educate, even if it's worth passing on. So the Khona Sodlaka Masterclass really is born from the celebration of my 20 years young and educating abantu endikhayelo hamba nabo. Osebenzisana noSodlaka uthi abaphelelanga eGqeberha kuphela baseza kuhamba nezinye indawo zeli loMzantsi Afrika befundisa uluntu belola izakhono zabo bafuna ukuba ngabadlali bemiboniso kamabonakude. It's a beginning of a journey towards Zikhona sharing 2 decades worth of experience in the industry of the arts, being a multiple award-winning actress from theatre to television productions, telenovelas, soapies, and all the others. I mean, it's been 2 decades. So basically, it is to share the information, polish the skill that she has also developed over the years as an artist within the industry. So this one is a critical point because it's a starting point. We're going to a lot of other cities across the country, training a number of interested aspiring artists on what to expect and the intellectual sharing, what we call the intellectual jewels of the arts industry, so that when they enter the job market in the industry, they are ready to tackle those critical areas that are needed to be polished, to really be worked on, so that you nurture the talent and the skill of being an artist. Uganda bobazimasele masterclass bathi kuninzi abakufunde kulomlingisi uNembasa. I think it has been an experience of unlocking and releasing fear and stepping into the power that I have, and it is through this masterclass that I have dreams again to act again. So it's unleashing power inside. That's what it feels like. This masterclass was extremely informative. We got to tackle a lot of things, mainly just about how your experience is as an actor, the groundwork that you need to do, the toolkit that you need to have as an actor. You know, we spoke about voice work, we spoke about what it means to do breath work and how you need to do that, not only to prepare yourself for the performance, but to put yourself at a neutral standing where you're able to experience different frequencies and be able to play those frequencies. So it was just a beautiful, all-round, just amazing masterclass. So excited to be part of Zikhona's masterclass tour. So great knowledge, so much great knowledge, that we're receiving from her. And I'm excited to get some more of that. Ababazimasi bathi banqonela ukuba amane efika amaphula kumila kunje kweliphondo khona ukuze bakwazi ukulola izakhono zabo. Kwindaba zeMpuma Kapa TV, Dungasandile Njongo, eGqeberha. Ziphela njalo mbukeli ezindaba, nibe neveki enhle.